Lek Rafa, lek Rafa. Loh, lek Rafa ngono ya lek Rafa. Oh. Lek Ibuk. Ampun. Walah lek ibu lek ngorok ngono nek. Alon apa banter ibu? Ya apa lek banter? Lek Rafa lek ngorok alon apa banter? Lek Rafa. Oh alon. Ibu. Lek ibu. Melayu. Ibu. Ibu mulai. Ibu. Mulai. Lek Rafa, alon apa banter lek ngono? Lah yo alon apa banter? Enggak. Oh, enggak banter. Ibu. Ibu. Ibu mulai. Mulai ibu. Mulai. Enggak ini. Biar. Aduh. Ya. Ya. Jam piro? Ngeblak lho nak. Pak, aku lagi ngeblak nang kono lho. Rafa lek turu ngoro apa enggak? Rafa. Buantan. Pak Rafa? Ya. Lah ibu alon apa banter? Alon. Buantan. Banter. Ya. Sopo? Ibu. Ya apa banter? Lek Rafa, banter apa alon? Awan. Ya apa? Ini lek Rafa. Tuh kok turun gede. Ini. Iku gitu nak. Mas ngeblak. Bukan tua.